Toupa hoihna i tang a, program a zan thumna zangin i om ta a, zing chiang a zou di i hi a. Himahleh Toupa kha pawlna toh a phatna late bangin a Toupa'n a hon houpih a, huan a thute bangin a Toupa houpihna tang a, i chih nak sek bangin a, hun nanung ahih kei lou in a, galpi nei lai a khosa i hi a. Melma a kisiak mahmah uh chih leh i haih het kei a. Himahleh huai thei kawmkawm a, huaite tunglam a leng ding a Toupa'n a hamphatna hon piak a, maban lametna kipahhuai tak a Toupa houpihna i tan zel hi gingtu hinkhua i hamphatna penpen ahi a, Toupa min i phat ahi. Toupa'n a gingtute haksatnate pal hon phal a, himahleh amah amah in a kampau tuh, nou semgim leh puakgik pu tengteng a ka kiang hong pai un. Ken khawlna hon pe di ka hi. Ka hakkol pua un, ken a puak dan, a zan dan thei ka hi. Puak zan dan hon sinsak di ka hi chih hi i Toupa hi a. Zan lam in a, Imphal lam a i sanggamte khat toh ka houlim kha ua, ka ngaihtuahna hon lawng mahmah a, bang a chi ta leh, na gimuhna toh lua dam deuh ta hia, ka chih leh hon dawnna hi lungsim taktak mah hon dawng hi'n ka koih a. A tung a chu kisa hehu in chin, kisa vevu in chin. Huaiziak a, i van, i bang leh it zou khang, ei a dam a i dam nak leh kichi in, chia kitawldam ahi, a chi a. Hileleh tua kikhing ta in, i ngaihtuahna a ngei hong pawt a, huchi leh i van mansakte khawng, i inn mun khawng, i lou mun khawng, chei lungsim a om in chin, kipona deuhdeuh hi ve aw chih leh, ahi mahmah di chi'n om a. Ei a mun tak va pal kha lou ten leh, i ngaihtuah thakthak chiang na bang kisa thakthak, i heh tha bang suak thakthak hia. A mun tak a pal kha a, i neih leh lam khawng tampen a chan khate a den hi i thuak khak mahmah di ahi chih thei kawm in a i unaute, huchibang tuak khate hi hon phawkpih mahmah ka hi uh chih i thupatna in kon zang dia. Huan a khat mah toh ka houlimna hon gen, ka lungsim a khoih ziakin a, hichi'n hon gen sawn leng. Kum hiai zah, kum 50 val khawng i omna ahi ta chi, Imphal kha. I khua i tui taktak a leh kingai hi mai bangin. Huaiziak a i neih i lam, i sum leh pai, i om sunsun, i neih sunsun teng a hoihtak a kibawl in, zan khat thu a vut leh vai hong suak a, mikhual kihi mai mah. Tua bangmah neih kineilou thil tengteng lei ngai, poimoh ngai, suktuah ngai chu, a chih leh a ban gen beh nawn kei leh leh a lungnat dan ka ngaihtuahpih mahmah mai a. Tutung i buai uh hi a kawm lungtang tawng dawt buaina hi. Emotional mahmah a kawm tan hon het kha buaina hi a. Himahleh, huchia buaina tuak sapsap a leh, Toupa nei leh neilou kikal kha kigamla mahmah in chin. Huai ahi ka gen ut. Pathian nei chiat, Pathian neite'n a tuh buaina tuak chiatchiat a leh a kihehnepna ngum a. A nihna maban a lametna hing in a hon hehnem a, a thuak zoh dan leh om zel hi ve aw. Himahleh Pathian toh ana kinai lou loute a den hi puak haksa sa mahmah. Sihna innsung khawng ah, sihna manna hong tun chiang leh huai mah ahi, i sik khop sek uh. Toupa toh kinai mahmahte'n chu sihna manna tuah chiang un leh Toupa toh kichimat mahmah in a, a vualzohna ni uh ahi a, phatna la sa in a, a lam ua, khut a beng ua, Toupa thupina pia in a, tunglam ah vualzou takin a, lusunna a thuak mualsuah thei ua. Himahleh Toupa toh kigamla khate'n hi sihna manna i tuah chiangin a, hehnepna ngom himhim lou hileh kilawm tuah theih ahi. Huaiziakin a, i lasakte, i thugente'n hi, tu hun nanung kia hilou in a i chih bangin a, galpi nuai a lametna hon pe thak henla, Vutu leh ngui mahmah omte hi hon tokhalh leh, van lam lametna leh van lam ngaih vungvungna in a hon hip leh chih hi deih mahmah hi. Laisiangthou tuzan in a i thupi leh i kingakna khat i conductor i hun kemtu'n hon simsak a. Huai pen ka hon sen ding a. Mun dang khat ka hon sim lai di. Korin laikhak khatna bung 3. Korin laikhak khatna bung 3. I deihna lai ka hon sim di, tang 13 apat 15 tan. Michih nasep a hong lang ding hi. Tua ni in hihlang ding ahi ngal a, meikuang a kilak ding ziakin, meikuang ngeingei in michih nasep bangchibang ahia chih a enchian ding hi. Kua nasep leng a tunga a lam pen a om gige leh, huai mi in kipahman a mu ding. Kua nasep leng a kat leh, huai mi in a tan ding. Amah taktak zaw hotdam in a om ding, himahleh mei a paisuak bangin. A tunglam ah, inn lam na vanzat tuamtuam hon gen a, kibang hetlou in hon gen khawm a, hileh huai tengteng kha, hun tawp ni chia michih nasep hong kilang ding chi'n meikuang a etchet toh kibang di hi. A thutak Laisiangthou sim Toupa'n i tan chiat a din vualzawl hen. Tuzan in a, zan nitak a i thugen ban sunzom dia kisai hi a. A poimoh i sak mahmah chu, hiai i kingakna i gen poimoh mahmah. I sim a, a thu thei a, second coming thu ka thei ta, ahihkeileh tun leh tunung hun ka thei ta, chia thei a bei dia i deih lou ahi a. Huai in a, i simte, i zakte hinpih a, a taktak a huai mah lametpih a, huai mah sihna manna i tuah dia, haksatna buaina i tuah dia leh, huai mah hinpih di i deih ziak a hiai chialpi bawl i hi. I pat zan a ka gen bangin a, eschatology class la ka hi zenzen kei a. Bible College khong a class lai leh chu, dakkar 48 class khong ahi a tangpi in a. Huchia leh kigen zou zenzen lou hi. Huan a tawp chiang a exam a kinei a, himahleh tua chu exam leh sawm zenzen lou. Dot leh kidot sawm lou. Hilele huai na thu zak in a Laisiangthou a kigelh detdet sut toutou hi a. A taktak a tungsa, a tung lellel leh hong tung dia ahih ziakin a huai hi thutak maban a om ahih ziakin a huai din a Jesu Khrist tuak din kisakhol in chih hi i gen ut pen ahi. I heutute lemgel siamna ziakin a tutung, i volunteers te camp hon neihpih ua. Volunteers te camp hon sai ua, batch tuamtuam, batch giat hiam in hong lut tou ua thugen in a, heutute deihsakna, Pathian deihsakna tangin a kei leh huai hun zangte lak a khat in ka va tel kha. Huai a volunteers te khat in a gen, i lawmte kiang a gen hon gen sawt toh ka kipah mahmah khat hichi a gen hi. Heutute khat kiang a, as, na kipahhuai heutute'n hiai hon sawm uh. Tua chu, bang hiam hilele, sih khamuanna kinei ta. Vangam lut di kita. Huchia lungmuang tak piangthak sa a duty post a duty di chu phurhuai mahmah chi dan hi. Gal dou di, ahihkeileh duty post a kuan di piangthak masa phot. Huai in a lithuai sa nawn in la bangteng ngap. A va si khelkhel di leh chi khol kei himahleh. Huai ahi chik lai peuh kiman gige chih om zia. Huaiziak a, a masa di khat om hi ve aw. Huan a i genna, i gensa bangin a, hiai AD 90 vel a Kilakna laibu kigelh ahi a. A mutu'n chu mu chiang lou tel di, a vek a chiang siksek phet lei lou, amah leh huai sung a va tel hi lik lawm khop a muai chu. Kilakna laibu sim leu chin. Hilele mu chiang lou na in chin a gelh di dan hak a haksa di chih i gensa hi. Huaiziak a Toupa'n a, invention, huai lai kimu khe nailou toh gelh dah suk in leh chi tuan hetlou gelh sak teitei in chin. Gelh in. Na muhte a hong tungsa, a om lel leh a hong om dite gelh in. Sawl teitei in. Huaiziak a, Johan in a, hiai a mengmuhte kha, a gelh theihlouh tawpte leh hilhchet thoh, description. Hichia gen chian, gen chian suk mai in chin, hiai, hiai ahi chi chiat lou a, a gen pawl om ahi. Huaiziak a i thugensate'n leuchin, zan in, i pat zan in a hiai tan i gen a, cross satkhiat a, cross a i Toupa Messia satkhiat a om thu i gen a. Huan a saptuamte hun tan i zou a. Zan nitak in a, gimthuakna kum 7 sung, kum 3 leh kim masa leh kum 3 leh kim nanung i gen a. Tuzan in a hiai a ban a saptuamte lak tou a i om di thu. Saptuamte lak tou a i om nang. Poi kei, chi mai ni maw. Mek pawt zou lou hiang. Huan saptuamte lak tou a i om nang. Huan a tunglam a belam. Battery mai thei ka gimdan. Okay. Ahihdan theite hong pai uleh pai mai ve le maw. Hiai saptuamte hun a i ding a, zan nitak in a hiai kal i gen a. Tuzan a hiai saptuamte Toupa'n hon lakkhiat chiang a, rapture om ding, rapture chiang a, a tunglam a belamnou zi neihna leh kipahman hawmna in hon zuih di thu i gen tou ding a. Huai a zohna lam a Toupa hong pai kikna second coming i chih hiai leh ahi lou tel a, himahleh leitual hon sik taktak a, Olive mual hon sik khap nang, second coming a huai kum 1000 lalgam a dia a kisakna leh, hiai leitung a Khrist dodalpa, gamsa zawlnei taklou leh diabol in a, a thu zoh, Khrist dodalpa'n hiai leitung ana thuneih khum, huai teng thah chimit nang a Armageddon kidouna, huai tan a hong kisutuah ding a, zing nitak chiang in a, hiai kum 1000 lalgam apat a laltutphah ngou vaihawmna leh vangam leh gawtmun tangtawn vai gen dia zou dia kisa hi. I gensa ngen himahleh neukha i theihsiam nang in a gen en kik lei chia. Saptuam hun a hong kipat in a Toupa'n a, a kipat dek in a, hiai suangpi tung a ka saptuam lam di ka hi chia. A suangpi pen Peter hilou ahihdan i gen chian khin a, Jesu Khrist, Khrist Pathian hing tapa ahihdan huai suangpi kip tung a i lamtou in a saptuam. Pentecost ni in a mun tuamtuam apat in a saptuamte, hiai kut zang di in a Pentecost lai in a hong paikhawm ua hiai mun a. Mun tuamtuam a hong paikhawm in a, huai ni in a Peter in sermon hon bawl in a, Jesu Khrist sihna leh Jesu Khrist thuaknate hon gen chiang in a mi 3000 huai ni in a hotdam in a hong om uhi. Huchiin a hong pung zungzung in a, tuni chiang in a ei kiang hong tung a, saptuam hun a i ding a, saptuamte'n a, tulaitak in a saptuamte hun a, saptuamte'n a tanchin hoih i gen a, saptuamte'n a lang a lang a i diang a, saptuamte hun a i din laitak ahi. Himahleh den chiang in a saptuamte lak tou in hong om ding a, i Laisiangthou in a, Thessalonika laikhak khatna bung 5 chang 9 in a, Pathian in thangpaihna thuak ding hilou in, Toupa Jesu Khrist ziak a hotdamna mu ding zaw in hon chi. Toupa'n thangpaihna thuak dia a hotdamte ki hilou in chin, Jesu Khrist vang a hotdam ding a deihsakna tangte ziak in a, huai saptuamte lak tou in hong om ding ahi. Ei pawl lak tou khit a i om chiang in a, ei pawl a hon lak tou khit a, saptuamte lak tou khit chiang leitung a zan nitak a i gen, kum 3 leh kim kim a kikhen, Toupa mahmah in a hiai leitung naktak in hon gawt ding a. Chiamtehna sagih phelhna, huan a pengkul sagih mutna leh belkuang sagih butkhiakna in a hiai kum 7 sung hon luah lai ding a. Huchih hun sung in a tunglam a en hun nuamtak, kipahman hawmna leh belamnou zi mou hihna, kivaidawnna program i zang ding ahi, mou lopna program. Huaiziak tak a hiai leitung a om laite din a hiai hun hi hun haksa mahmah, om ngeilou lungdonna ni bang a kichi a. Ahihkeileh Daniel nipi kal 70na bang a kichi ding a, Jakob mangbatna ni bang, ahihkeileh Toupa phulakna ni, huan a Toupa thangpaihna ni, thumal tuamtuam kizang leh leh, hiai a gen kibang ahi, hiai kal gen ahi, kum 7 sungte gen ahi. Thumal tuamtuam, a Laisiangthou mun tuamtuam kizang leh leh, a gen ut tak hiai kum 7 sung a haksatna di gen ahi. Ahihleh Toupa bangchi'n hong pai dia? Zan nitak in leh neukha i kilak zual a, Toupa hong pai nang a hichi'n a Laisiangthou kigelh a. Toupa mahmah mahmah kikou aw toh, angel tungnung pen aw toh, Pathian pengkul ging tong pai ding a. A ngaihkhiat di dan maw. Toupa kikou leh leh lei thawn zuzu di chu. Angel tungnung pen kikou lai di. Pathian pengkul ging di lum vengvung di ging tai ve rapture kha. Hilele, hotdamloute adia a omzia omlou di beng seng na e chih tho. Bang tho mah hi chi lel tak di. Hotdam tate adia chu kidok khe gige di ve. Huai hi rapture kichi thumal omzia tak kha, lakhia chihna ahi ve. Gentehna in hiai, hiai kha hiai tunga ka koih a. Hiai ka lakkhiat kha rapture ahi ve, a khiatna diktak. Himahleh Christian te'n i nak zat luat ziakin a Christian monopoly hong suak a, a thumal kha. Saptuamte hiai lei, hiai leitung apat a, a hon lakkhiatna pen genna in i zang a. Thil khat peuhpeuh omna mun apat na lakkhiat kha rapture ahi, ahi tak a, a meaning. Himahleh tuni a rapture chih leh chu Toupa'n a gingtute lakkhiatna genna in i zang. A thawm ngaih di dan. A thawm ngaih di dan, Toupa kikou di. Pathian pengkul ging di. Huan a angel tungnung pen kikou lai di. Huai teng kigawm khawm chu lei kha ling di ve. Hilele, hotdamloute adia, bom puak hia tua, bang a, bang, van ging hia, bang a chih hi lel din chin, piangthaksate adia leh tomchik sunga mang hiau di. Huaiziak a hiai in a gen khak mahmah di om ahi. Huchi chiang bang hong om ding hiam chih leh, Khrist a misite a hong thou masa ding ua. Huai khit chiang a hingdam a om laite, amaute toh huihkhua kituak dingin, huihkhua kituak dingin a meipi laka lak tou in i om ding. Hiai hi lametna kipahhuai mahmah. Lametna kipahhuai mahmah. Eite ading a Toupa'n a, a biktak a saptuamte program ahi ve hiai, rapture kichi. Judate program hilou ahi. Judate adia chu kum sang lalgam ahi a. Huai a Abraham te, Isaac te, Jacob te, thukhun lui mi siangthoute kiang a na gen gige. Leigou luah di, dam sawt di, a chihchih kha, kum 1000 sung dam zou dia. Toupa'n huai leigou luahsak di ana gen. Huaiziak a huai luah teitei, Millennium Kingdom a tel khak teitei. Ana ut lou mahmah huai chu. Himahleh, Toupa'n a saptuamte program a hon pat dan i gen khin a. Huai a Daniel nipi kal 69 bei in, a 70 kizom ma a, Judate program Daniel nipi kal 70 ahi. Hilele huai kal a, a 69na leh 70 kikal a saptuam program kum 2000 khong hon hi a. Huai a hon pat, hiai a hon lakkhiat chiang a, a ban a pen hong kizom gei di. Huai ahi. Huaiziak a hiai rapture kha saptuamte program ahi. Huchi kawm in a, a ngaklahhuai mahmah bang hiam chih leh, hiai rapture chiang in a Toupa mi siangthoute mitphiat kal lou hichi sunga, hichi sunga kheng lamdang om din, van taksa silh din. Tu Pathian ni tan Newland a halhthakna chialpi ka bawl ua. Nitak khat thoukik taksa chih ka gen ua. A gentupa phur a phur ka hi. Ka thugen phur a phur, tuipih ka hi. Thoukik taksa, resurrected body kichi kha. Huai Jesu Khrist patna bukim taksa hi'n chin. A mak mahmah leh a thupi mahmah di chu tua, science te pau khel zual ni. Physical beings a i om chiang a kha, space, time, hun leh mun luah lou ki om thei mawngmawng lou chu tua. Hun, mun. Hilele huai kha bit metaphysics. Huai physical being pel lam a om ta di i hih chiang a thoukik taksa kha, a hun a mun in a hon luah kha nawn mawngmawng lou di. Gentehna hiai om om lai koi London, chih leh London tung hi mai. Delhi, Delhi tung hi mai. Huai a hun, huai a minute hiai zah, second hiai zah len ngai, om nawn sese lou a tung di. I Toupa a thohkik a kha, hanmun a va mu ei chu. Ahihleh, i khopi a tung a leh, huai leh hong dawk zel. Innsung a kong a kikal khop leh, huai sung a leh lut zel. Lah Jesu Khrist ahi chih leh meh, a mel a la muh theih zel. Huai kha a resurrected body, thoukik taksa hi chu. Nidang lai kum sawt pek hita. Ei bang leh kinaupang mahmah lai a Ghost kichi film khat hong om hi ve aw. A tangvalpa kha hong si a. Huai nung a amah thattute laka hong gamtatna, i Bible base a a lak uh hi din ka gingta. Huai a, a sikha, a ghost a tangval pen kha mak a mak. Train hong tai, rail hong tai bang chu chia ana dak in chin a mi zon khat, a rail a tai tai amah leh chia ana dak. Huai chia te chu thokik taksa dia i Laisiangthou in hon sinsak. Huaiziak a Jesu Khrist batna bukim neih di ngaklah huai mahmah. Huan a hiai a, a nuai a kon gelh, mitphiat kal lou in kichi a poimoh mahmahna kha. Tamtakin a rapture chiang a len tou didan ngaihtuah khe theilou ve. Kei leh sawtpi ka pianthak nung a kha, rapture hong tung taktak leh leh tel kha dia kikoih theilou sim. Rapture lau, ka dip kuai chu. Tunglam bang et chiang a hiai in tung phut vang tou maimah phut pai let di chih khong. Hithei mawngmawng lou khat ka ngaihtuahna om mawk hi ve aw. Hileleh hiai Laisiangthou in a gen bang hiam chih leh, mitphiat kal lou a, hiai lei taksa hipna pen kha hon khing di ve. Science te pau khel lai ni. Tua leitung in a hipna gravity, gravitational pull. Huai pen hon hip kha nawnlou di chu. Hip buai om nawnlou di. Tua chu feet 5 leh tawm zoh lou pi maw, high jump tai chan chan tawm i ka leh feet 4 khong kan lel tak. Thupi lou mahmah. Hileleh hiai chiang a, lei in hon hip thei nawnlou dia, bang in hon dal zou nawnlou dia, kongkhak kalh in omzia nei nawnlou dia, a space leh a time, a hun leh a mun bangmah luah nawnlou dia view sa. Toupan huai dia hon kheng lamdang di hi, rapture ni a, i tuah dia hi ziakin a ngaklah huai i sa hi. Zan in a, a lim leh neu kha i kilak zaw la, a thil om didan hiai ahi a. Ahihtakin a, a kisakhol sa, a kigingkhol sa lou a dia. Kong kingaihtuah zual chihna himhim om man lou a. Hichia biakin dim phetphut a kikhawmte kha, tomchik sung a hichi sung a mang hiau. Huaiziak tak ahi, kimansa in om un, kigingkhol sa in om un, na gintak louh lai ua Toupa hong pai di hi chih omzia. Unaute, awlmoh huai i sak mahmah chu maw. Rapture gengen, khovel buai dan, galpi haksat dan tuamtuam zan nitakin gen theih tawpin i gen a. Newspaper sim mah bang zazen maw. Hah gen in i gen a, huai teng i theih nung a, i tate hiam, i insung mi hiam, kua hiam, piangthak lou in awlmoh nailou i hia leh chu ei leh i pianthakna i kivel zek uh ngai di ve. I khalam awlmohna uh kha a chian ngai kha tom ahi. Toupa kiang a i nget di chu maw, Toupa, rapture chiang a khat leh kinusia omlou kim sisip a. Ngaihtuah duh, patausak huai lou tel maw. I tate a neu pen khong an huan thei nailou khong nusia di a piching teng in lengsan mai zel leh, bangchi khosak mahmah di uh maw. Kua tu kua tan amau leh mi mang zon di a innkuan kimlou buaina buaipih di kuan ana hehpih lai zang lou di uh hi. Huaiziak a kuamah nusia lou dia, Toupa kiang a i kim teitei na nget leh nget a, a lampi leh zon di hi. Huai hi, khovel a i lunggulh pen hi mahmah leh uthuai i sa ahi. A hong om didan, Toupa mahmah, a hong pai kik chiangin a, tuna, misite Toupa kiang a om chih kha i gen sek ahi. Toupa mahmah hong pai kik chiangin a, huai a kiang a om misite'n a, a thokik taksa uh silh dingin. A thokik taksa uh silh dingin Toupa toh hong pai di ua, a resurrected body uh. Thokik taksa uh silh ding ua. Huai khit chiangin ei hingdam a na om laite, translated, suklamdang in a. Hiai, sa leh sisan in Pathian kumpi gam luah lou di ziakin a. Kumpi gam luah thei dia chu, hiai sa leh sisan nusia a, Jesu Khrist batna bukim thokik taksa dia hon kheng lamdang na. A thumal nei chia zang i ve aw, Thessalonika laikhak bang a. A thokikte kha resurrected, resurrection thumal zang in chin. A hing laite kha translation, translated thumal hon zang seisei ve aw. Kheng lamdang. Huchiin a, Toupa kiang a meilak a lak toh in om ding a, huai a Toupa toh tawldam tak a khosak khopna di i maban ahi. Unaute, hiai kon lak dek. Meipi ahi, lenna window apat a lim kon lak ahi a. Si leh hingte kithuah khop nuam di. Nal ka sak mahmah ziak a, gen nei ka sak luat ziak a ka gen khak nak khat. Tutan ka hih e, ka sukmang utlou leh ka kheng utlou hi. Mei kichi kha. Hiai Laisiangthou bu pumpi bu 66 a kigelh lai a, kuamah mei tung a kal nailou ahi. Himahleh Job laibu khong in a mei in a tui a puak khong hon gelh a. Ahihkeileh huai meipi tunglam a chih khong Laisiangthou i mu, i mu a. Ahihleh tun a huai nung kum tampi nung in a lenna hong kimu khia a. Lenna in i leng a, airport khong a i tai lai, i len khiat ma in a vuah a zu a, i tai vengveng a, i leng a, i leng toutou, meipi kan leh tunglam ni ana sa taktak mawk hi ve aw. Huai phet hilou a, khua hoihlou deuh ni bang a, ahihkeileh mei bang chik kiphah dimdim a tunglam et a leh kilawm a kilawm pak phingphing mai. Pai theih taktak leh kilawm. Leh tu khong chu pai leh chu i pai thei kei hial de leh hipna non hip khe deuh ziakin. Huai hi Toupan a sehsak ahi. I pastor te khat a tute'n a sap, Bangalore a, a tute'n a zot ua, a thumal zat nal ka sak luat ziakin ka gen kha nak a. Ahihleh, Pu, bangchi na sa leh, lenna tuan khong bangchi na sa, thupi na sa hia chi leh. A gen, gen siam ka sak mahmah. Ken i sih chiang khong a, i sih chiang chauh a lei, meipi tung a kileng dia, meipi tung a ki-om di kisak leh. I dam lai a leh meipi tung a kitu khai ve leh a chi. Meipi tung a va kitu taktak. Meipi tung a zun khong va kitha hi. Lenna sung. Kimu hiuhiu ve. Kei len gamlat pen Kolkata leh Singapore hiam hi din ka gingta. Zan khat mah. Ahihkeileh dakkal tampi. Meipi toh ki-om in chun kihelh lou hi va tua leh. A lenna ziak a. Himahleh hiai tak, hiai hun chiang chu a lenna sung leh ngai nawn kei de. Toupan i taksa hon kheng lamdang deuh ziakin a, hiai kal hi ngaklah huai mahmah. Ahihleh bang dia hiai poimoh. Bang a rapture a poimohna. I Laisiangthou in hichi a chi ve aw. Nuam ni, nakpi takin kipak ni. Thupina mah pe ni, belamnou zi neih hun hong tung ta. A zi leng, a kisa khin ta. Belamnou zi neih hun hong tung ta, a zi leng kisa khin ta. A silh ding un puan malngat siang leh pak kipia hi. Puan malngat siang leh pak kipia hi. Tua puan malngat bel mi siangthoute'n nasep diktatte genna hi. Unaute'n di, rapture i chih chih kha. Toupa'n a zi di a pina. Belamnou mou di lakna ana hi. Ahihleh Judate paidan a, Judate'n kitenna dan a neih chiang a dan thum a nei ua, kikhamna, kitenna, moulopna a nei ua. Matthai bung 1 ah chang 18 ah, Mari leh Joseph hong kikham uh ve aw. Hilele, lai, angel in a gen chu, Mari, Joseph na zi Mari neih lau ken. A kite, a giak khawm nailou hi, kikham pan uh. Hilele Laisiangthou in a, Joseph na zi Mari neih lau ken. A naupai khat siangthou lak ahi. Ahihleh Matthai bung 1 chang 24 ah. Huchiin a Joseph in Mari a pia a chi. Zi din a nei. Himahleh tapa a neih ma a kithuahpih kei. Johan bung 2 ah, huai moulopna program ei chu tua thil lamdang hon hih maksakna pen. Huaiziak a Judate'n maw, moulopna program kha ngai a ngai khawk un chin. Huaiziak a mi moulopna program a kichei lou deuh mai a, goneng nung khong a va hoh kha, a mou neite zahtak louhna, simmohna lau ei chu. Huaiziak a Laisiangthou a, bangchidan a lawm nang mou puan non nak lou a chih om ziau kha. Tu chiang chu i pressman te, i newsman te bang leng smart thei mahmah ua. Muh nuam ka sak chu. Mi moulopna khong a cameraman ten coat khong an on a chicha tu maw, camera bang hoihtak a kuah nang toh. Nidang lai leh cowboy te pistol vumna mah bang. A kuah nang hoihtak toh coat suit toh. Moulopna cameraman hong kivial leh kha. Chei ka sak dan. Khawmpi khong a palaite chek kichei necktie khong ok. Cameraman hong lut a chek kichei lou neng nuang lut hong suthang vek khoi lik lou maw. Tua huai kikhing ei chu trend. Kipahhuai ka sak dan. Hiai a, mi dress. Ahihleh, a ban kon gen dia den che gen khawm di. Huai bang gei dan thum Judate kitenna dan om, saptuamte leh, Toupa'n a Jesu Khrist Lal leh hondampa i san chiang a, Ephesa bung 1 chang 13, 14 en leu chin, Toupan maw, Kha Siangthou hon kemsak in chin, huai Kha Siangthou kha, a pledge ei ve, thumal kizang, pledge, PLEDGE. Bang a pledge i chih, chih leh chiamtehna. I theihsiam din, kikhamna zungbuh i kibutsak toh kibang ei ve thumal. Hiai a pledge kizang kha, Genesis a a kizang ding a, Judah in Tamar a luppih dek a, ahihleh bang non pe dia, zingchiang kelnou kon pe di, kelnou non piak ma in a, hon pe kei lechin, ahihleh la ka suaizap namna zungbuh toh, ka chiangkhun toh, ka tau toh, chih huai a piak pen ei chu a pledge. Huai bang a, Kha Siangthou in tatna ni a ding a, hotdam hi ding i hi chih, chiamtehna dia Toupan a, Jesu Khrist lal leh hondampa i san chiang a, a Kha Siangthou pen huai a pledge dia hon pia ei chu Toupa min i phat ahi. Zi dia khamna ei ve. Zungbuh a khamna chih toh kibang ahi. A ban a bang, huaite kha, Ephesa a kitenna thu hon gen tou in chin, zite aw, na pasalte uh, pasalte aw, na zite uh, i nupa kal hon gen gen i sak a leh, bung 5 chang 32 i tun tak a kha, hiai thupiak thusim a thupi ahi. Ken zaw, Khrist leh saptuamte thu ahi ka gen chi dai. Innsung a zi leh pasal thu gen gen i sak a leh ken maw Khrist leh saptuamte thu hi ka gen. Huaiziak a i kiten omzia kha, Khrist leh saptuamte i kiten didan, limlahna, huan a Kilakna bung 19 ah, den a i simsa, belamnou mou lopna a hong om a. Huai dan geih tuh saptuam in i zuih thil thum. Kikhamna, kitenna, mou lopna. Upate, innsung dongtate tel in a, kilemna zu i ne a. Huai ban chu zu thawl lut sa i chih sek upa pau a. Kham sa i tai ve. Taisiat nawn di leh lou. Na ngam kei dia leh huai mah a kikhen dia hi maw. Huai tan lut nung a kisuk buai buai kha mi ginom loute paidan hi tai ve. Kikhamna. Upate toh, bial upate toh innsung dongta toh, a date di a hun di fix a. Huai khit in a, i ni chiam hong tun ni in a, i thianpa va kuan in a, a mou di va pia. Huai pastor in a hon gawm in a ceremony. Hoihtak a kigawmna, kitenna program i nei a. A ban tengteng celebration ahi. Naute, a lamdang hiai ka gen khop ut ziak a hiai kon lah zek ahi. You know? Khatveivei en, saptuam tengteng, i kibat rual ut ziak in a, a hoh thei tawp, kitenna, i gen sek a, dik ahi poilou. Hilele maw, Laisiangthou ka gen ut om hi ve. Laisiangthou kitenna kha, a thupi thei tawp ahi uh ve, dai a. A neih lak ua thupi thei tawp. Mou lopna bang chu, a nei zoute'n a kha sim lawm tel uh ve. Ankuang luilui mai uh, nene mai uh, cha lawmlawm mai uh, khenkhat in a kar a sim lawm di uh, a neih zoh kei leh chu ni khat a leh zou thei chu hi sam. A nihna, moupina kha, Judate moupi kha, tua Meiteite moupi i za mun dia. Ahihkeileh vaigam omte'n vaite moupi i mu dia. Judate chet lele, a beng sa band party toh puak dungdung a moupi uh chu. Judate'n leh huai mah ana hi uh ve. Huaiziak a saptuamte rapture a, bang ziak a a thawm ngaih dia chih leh moupi ahih chiang ua. I theisiam e? Rapture thawm a, Toupa mahmah kikou toh, angel tungnung pen aw toh, Pathian pengkul ging toh, lum vengvung di bang ziakin moupi ahi ve. Belamnou zite, belamnou moute, belamnou Kha Siangthou a kham kholomte a hong lang ni uh ahih ziak a, nasa peuhmah di ve huai ni kha. Ei a dia ni thupi mahmah, hiai kan a ni thupi di omlou ni, ni thupi hong hi di. Huai khit chiang a bang, belamnou in a, a zi di ana sang ding a. Huai khit chiang bang, a lopna hong pai tou in a, kum sang lalgam leh mou lopna sut zopna mai diam chih hial dan kei kei ban. A ziak kha, kum ei pawl kha, thoukik taksa toh Toupa tuak ta di ziakin kum sang lalgam a leh resurrected body toh, kum sang lalgam zang ta di ziakin a, en chi suang nawnlou di ve. Zi leh pasal a ei kinei nawnlou di. Belamnou mou, belamnou zi hi tai ziak a. Hilele amau toh khosa khawm a chu om thou. Israelte'n chu chi hon suang lai di uh, kum 1000 sung. Huaiziak a, huai mou lopna program paisuak tou ni lou oi mai diam. Huan a khat, i doctrine toh kisai khat ka gen ut. Khenkhat in a, saptuam dan kha dan siangthou chih lou di, saptuamte dan chih di. Ken huai chi lou. Jesu Khrist in a saptuam a sisan a leisate hon kitenpih di huai limlahna dan siangthou i kiten ei chu. A mite i siangthou zou, a siangthou zou lou tawp leh leh, i etton siangthou i ziak a dan siangthou mah ahi. Siangthou ahi, kisuang lai het lou di hi. Jesu Khrist sisan a silsiang, huai Jesu Khrist mou dia chiamteh omte, Toupan a hon lak ni di ettonna, etsakna huai ni a kiteng i ve saptuam dan a. Siangthou ahi. Ban a bang. Khenkhat in a, khenkhat in a hiai a gen ua. Mou puan. Khatvei tuailai te lak khat a seminar paper ka va present kha saptuam dan a kitenna toh kisai. Huai a dotna, khoi a khoi un dot kha ko gen tham ka sak tu tan a ka gen kha kha khat. Chon dong ui vo. Heutupa, saptuam in a mou puan, gown i silh uh kha, Western tumlam gamte culture a i copy uh hi dia gingta ka hi. Aman a ziak, a gintak ziak hon gen a. Nang bang ngaihdan na nei, hon chi. Kei dawnna chu maw. Ken huai gingta lou ing a, tumlam gamte'n, Western, tumlam gamte'n a Laisiangthou a sutsut chiang ua, mou bangchia kizem a chih suikhia un. Huai apat a mou puan chih kha hon bawlkhia tuh hi dia gingta ka hi chi kei. A ziak kha Isai laibu sim un lan, Sam laibu sim le uchin maw, mou puan hong kigen ei chu khatna, mou puan chu maw, mou puan ngou leh pak kilakna leh kigen di. A nihna, huai mou puan zep embroider ahi sappau a, embroider. A puan maimai hilou in chin ki embroidery a, bangchi chiam kichei chu. A ban a, Isak zi di pi a om lai a kha. Huai Isak ahi, na pasal di huai chih leh a vel. A lu hon khui chu. Huaiziak a kitenna chiang a vel lu i hawk khong kha. Huai lai apat a na pat uh chu. Huaiziak a, a mou puan leh ngou in chin. Mou puan ngou leh pak, pak leh siang kipia in. Huai kha embroidered ngou chia zep theih tawp a kizem ana hi. Huai kia hilou a, mou in a lukhu khui chu Laisiangthou ki. Huaiziak a huaite hon sutsut chiang ua, tumlam gamte'n a mou puan di a hon et chiang ua, huai. Huai hon khuikhia uh hi dia hi chih na ka kisei lou a. Ka gintak mah leh Laisiangthou ka muh mah gen a kikoih ing a, kei chu huai kimin ka hi. A mak mahmah na hi chin hon gen leng. Mou puan. Nungakte'n mou puan va a kha mawk le uchin la buaihuai diam maw. Nute lak a mou puan a kha kuakua na om hi mi mu, hon khut a lik zual di leh kon en de, khut a tam hiam. Mi hampha tampi om nei viau. Nu hita a mou puan a kha loute chu kikhel hita. Tunglam a manoh di hinte maw huai chia. A mak mahmah kha. Mou puan. I inveng nu'n pasal nei henla, inveng pa'n nupi nei leh leh. A kiten ni ua maw kimu ut thouthou. A mou bang a chi. A ziak na thei uh hia. I glorious day voi, i ni thupi voi. Theih tawp a i kichei ni. Huai ni kankan a i kichei leh mi tengteng attention lunglutna leh mi tengteng mit i tuk ni omlou chu leitung ah. Huai kha mou puan ahi. Huaiziak a a mou thupina kha a kicheina in leh gen ban. Ahihleh Laisiangthou in mou puan hon gengen lai a, EBC te'n a, ahihkeileh ZPCS te'n a, PCI te'n a, biakin a kiteng di chu mou puan silh teitei di ahi chih sawm i hi kei a. Himahleh a mou puan hon gen chiang in chin maw. Huai mou puan kha, tua puan malngat mou, siang leh pak kipia maw, mi siangthoute'n nasep diktatte genna hi chi thei. I theisiam hia? Dress code kiten ni a moute puan a ngou, siang sitset, pak sitset a piak maw, huai ni a kha. Tua mou puan silh kha khut likte'n a. Huai na kiten ni ua suknit khak di na nak ven deuh dan maw. Bangchi zong tengin tuan leh leh moupuan nil lou teitei dia kep ei voi moute'n. Mou thiante duty chu moupuan kep. A nung a dop. Kou kiten ni bang a leh vuah zuin chin. Buan nawi sim. Ka kitenna uh hia Zion ahia. Biakin kibawl zou nai chiah lou a lei bang san zomah. Hileh ka innteknu moupuan hi nin hetlou hia thei ve ngou kei theih tan a. Tuan a. Vuah zu leh leh, buan nawi leh leh, moupuan chu kem siangthou. Ahihleh, moupuan lamdangna khat hi chun gen lai leng. Bangtan hiam sawt lou lawmlawm kei leh leh, bangtan hiam kingai man a huchia kiteng ka hi ua. Ahihleh, rehearsal neih ni a kha hong kichei hi ve moupuan a. Ana ki nervous dek maw. A mu ngei lou leh hilou. Moupuan toh, amah leh hong nervous hi mawngmawng in tunglam a va kichei in chin hong kum suk kha. Ei bang leh na kihi tiam tuam ahi. Hileh leh maw, a huai pen gen ut lei zawzen lou, ka gen ut kha. As na moupuan toh na kilawm lua. Khatvei mawngmawng, i kiten lai na moupuan hon silh inla tuni bazar va kai ni. Hai hon chi di nei ve ua. I theisiam hia? Ka innteknu moupuan toh kilawm lou, huaiziak a ka silh saksak ahi. Tuni kikhawm di khong moupuan toh kuan leh. Mu a mu ut di, na mu utna ziak uh kha. A ngaisang hi nawnlou di, a haisa mu ut di ta nei ve ua. I theisiam hia? Moupuan kichin maw, a season nei in chin, a hun chauh a silh. Omna lam tengteng a silh lei zenzen lou ei. Ka moupuan a nalh lua bazar kai nin ka va silh mawngmawng di kuaman chi theilou. A zat nang kichiam tak om a kizang ei ve. Huai tak ahi a manphatna. Ei pawl in chu night dress khong, kholak kho a dekdek maw. Ban tom a tom khong a khek en on. Mi tangval gilou khat in hon sawk leh la heh heh zomah di maw. Mi night dress kha night a dia koih uh. Kitenna dress kha kitenna dia koih uh ei vun. Ahihleh, sau kon gen sim a. Ka gen ut mai, unaute bangziak a Toupa nu chu lawmlawm a ngai khol kei ta. Gingtu hinkhua maw, puan malngat siang leh pak piak a, Jesu Khrist Lal leh Hondampa na san chiang a, huai puan malngat siang leh pak, moupuan kepsak a om chin a, na moupuan na suknit louh di nang mohpuak ei ve. Moupuan suknit louh di. Moupuan a meikhu gim khong nam phelphul. Zu gim khong nam phelphul. Huai theilou chu. Ngaihtuah di uh. Kei a pasal din a, ka innteknu, ka kiten ni un a, an nekna khong a, satui khong hong bang suk hen lan. Dal neng khong moupuan khong a maw. Bang leh lungkiat huai di dan. Kiten ni a leh chi. I innsung na vak kei na mai zen in che maw chih pah om di vo. Huaiziak a mou thian a pang khate'n na thei mahmah kei di maw. Va khoih khoih mai a tut nung a leh. Khatveivei bek chu khoih tam lou zawzen dong khol khong hi leh kilawm maw. A ziak kha, a moupuan in a shine. A kilawm di zah a dawk khiat teitei nang venpih voi. Toupan gingtu hinkhua kha, Jesu Khrist Lal leh Hondampa i san khit chiang a, moupuan, kitenna moupuan hon silhsak ana hi dan ei ve. Huai siangthou tak a Toupa kiang a present theih dia. Kolosa laibu in a, gensiat bei a Jesu Khrist kiang a bukim a piak theih. Paul in a, ka mission ka tup huai ahi chi chu. Mou siangthou sitset bang a, gensiat bei dia Jesu Khrist kiang a present di. A pa'n a kiten ni a, kiten ni a i mounu pa'n a, hiai a hon tonpih a, a pasal khut a hon piak khiat bangin, Toupa kiang a suallahna tel hetlou Toupa maituah dia kisak ni ahi. Huaiziak a unaute, gingtu hinkhua kha hiai kitenna in gen kha mahmah in chin maw. I gen uh chu kisuanlahna tel hetlou Toupa tuak dingin na moupuan kem siangthou in chi tuzan a i message ahi. Laitat di bangzah hiam ka mu kha ta a, a laitah lai uleh ka va mu kha zek ta. Kei muhdan a, kei etbelh leh kei muhdan a chiang ka sak chu maw. Gingtu vualzoute'n si lin zenzen kei ve uh. Si hiau lel uh, si hiau. Si hi mai uh. A zou hi mai. Hileh gingtu vuallelte si a utlou khiat dan uh. Khat bang chu ka muhte laka ka lungsim a mang theilou ziak a gen kha nak ing a. Piangthak ka hi hon chi ve uh, kei mahmah toh leh houlim ka hih ziak ua. Hilele a nekzonna leh diklou, a thilchin leh diklou, huai a ngol ve a si ahih chiang a, hong laitat di chu haksa sa hi mai. Mi si di hichi lawmlawm a haksa sual ka muh patna leh hinteh mang thei nawnlou. Unaute, ka gintak dan chu piangthak taktak hi dia leh gingta, a si khiat haksa a sak dan kha. Vuallel lou mahmah in Toupa tuah di lin lou mahmah hi dia gingta hi ve uh. Toupa'n zaw, a kiang a tun chu zaw, nang ka tatsa na hi, hon ngaidam ka hi zaw na chi lou inteh. Hilele amah lam a dia a tuah di kha lin hi din ka gingta. Unaute, gingtu hinkhua na vuallel luat a leh maw, na moupuan na suknit luat a leh maw, na pasal di muh lin di na hi uh. Na pasal di muh utlou di na hi. Huaiziak a kikem siangthou in. Poimoh lou pipi taksa di nek lutlut, hen lutlut lou di ahi. Ken tulai poimoh ka sak mahmah chu, nek leh dawn kei lou, ngaihtuahna siangthou mahmah leh poimoh hi ve uh. Lungsim siat lou. Mi a hoih dia koih theihna. Social media khong lai gelh leh leh a hoih dia gelh theihna. Tulai diakdiak bang chu kigen siat hun lou lou mahmah chu. Pankhop hun hi mai. A kua a kua leh midang kua hiam aw, i unaute Kuki in, Hmar in, Mizo in a kua leh leh kigen siat hun lou. I vek a i pankhop in leh i zou diam chih chance en lai ve. Chih kha a pil pen bang zen a gelh in a dangte khat leh thulak deih lou chih te loi kha. Gingtu lai gelh di dan hilou hi ve uh. I lungsim leh siangsak ni. I khut leh siangsak ni. I ngaihtuahna leh siang hi aw. Toupa a ding a i mou dia khamsa hi. A ban ah, hiai belamnou zi neihna zoh chiang in a khat om lai a tunglam a program huai tuh bang hiam chih leh kipahman hawmna. Toupa'n a i Laisiangthou sim a hichi'n a gelh a, michih, huai a tung a lamdan a pilvang chiat uhen. Michih nasep hong lang ding ahi. Meikuang a etkhiat mah bang in a, khenkhat in buhpawl in a, khenkhat in sing in a, suang in a, dangkaeng in a, tuamtuam hon zang di ua. Meikuang in a hong ki enkhe dia. Huai a, furnace, ahihkeileh etkhiatna meipi hon pal mual sawt chiang, a kat tum a leh kipahman a chan ding a, a kat tum kei a, a kihal siang a, siang sitset, vak sitset a om a leh, a kipahman a mu di. Hilele consolation prize khat hong kigelh khat om hi ve. Amah a tak zaw hotdam in a om ding, hi nelnal vang lak. Kipahman mulou dite leh chu hotdam a chu om nitnit di chu hi tuang maw. Piangthak. Nungtolh. Hat hetlou. Te leh amah tak zaw hotdam in om inteh. Himahleh a kipahman di omlou thei hi ve. Huai i Laisiangthou i mu ahi. Ahihleh, bangchi'n a, Kolosa mah bung 2 chang 5, Kolosa laikhak, Korin laikhak nihna bung 5 chang 10 ah, hichi'n a kigelh a. Michih in pumpi a thilhihte, a sia a pha in, i hih bangbang in i muh chiat theihna dingin, Khrist thukhenna tutphah ma ah hihlat in om vek ding hi. Khrist thukhenna tutphah kichi kha bema i ve thumal kizang. Huaiziak a bema judgment i chih chih kha. A omzia tak chu platform dohsang chihna hi lele bema Greek te pau a. Koi hiam a platform khat i bawl a i dohsang. Huai hong kidohsang ding chin huai i Toupa tu din. Huai a gingtute, hiai mun a kha gingloutute kum 7 in a nuai lam ah. Leitual ah ana buai lai dia ziak a gingtute chauh tunglam a lak toh kal a om di ahih ziak a. Khrist thukhenna tutphah ma ah gingtu teng kia ding di. Siamlouh tanna leh kitaina himhim omlou di hiai mun ah. Hilele khenkhat in chu a hih di bang hih kisa lou a, phu kisa lou om tham di. Lallukhu, belamnou nang ahi a khu dia phu, kei zaw ka phu kei a chi om tham inteh. Hilele bang hong om di om chih leh, michih in a, a nasep, a sia hi'n a pha hileh, Khrist mai ah hong kilang di. Projector hong kikap khe di leh, ta mai thei maw tulai khovel ah. Toupa'n a i ngaihtuahnate khong projector hon kap khe leh, i nasep khong kap khe leh, huai hun a hong dawk ding ahi. Hiai thumal a pha, a sia kichi kha. A pha pen kalos a kizang ding a, kalos. A sia pen kakos hilou in chin hiai mun a kizang kha, fulos kizang ding. Kakos, Greek te pau a kakos a kizat chiang a kha, evil, bad. Pianken himhim a leh hoihna neilou a gitlouhna genna ve huai kakos pen. Hileh fulos i chih chiang a sap pau a hon let hileng mistake. Evil hiam bad hiam hilou, mistake. Duhthusam tan tung zoulou hihkhial kha. Honor certificate mu dek chenchen na mu hia. 88 mu. A fail na hilou pi leh leh poisa ka na sak kha. A suai dawnna kidawng dik lai leh honor certificate kimu di hia. Ahihkeileh mark 98 mu chenchen. Wa fill up khat, ahihkeileh true or false suai pen kigel dik leh full mark ki mai di hia. A fail te'n bangmah gel lou, a full mark dektak te'n poisa ka sa. Huai ve hiai mun, hiai om di dan tak. Na fail ziak a vangam kai zoulou di na hih ziak hi nawnlou in chin. Vangam kai zou di mah hiteh, a kaisa leh hita. Jesu Khrist mai, hilele, hiai hih fuh lai leng hichi di hia, na chih nang mun de ve. Fail hilou ahi unaute. Huaiziak tak a maw, gingtu vualzoute'n hiai mun ei voi, a ngaklah di uh. Pu Rothanglen Hmar a sih dek a, a commitment a dot uh huai chu. Bangziak a nang IAS officer khat kitawp a missionary dek kipia, ka sih dek chiang a, ka hun zatsa en kik ding a. Ka kisik louhna nga tua ka khawl ahi. Government nasem tengteng hong tawp un chi zenzen lou hi, hilele amah kha full time ministry dia Toupa'n a sap hi chu. Huaiziak a huai a en up theilou, ken huai ka damsung sem theilou chia hong khawl in chin. Kei leh maw a taktak Toupa'n full time a di hon sam lou leh maw ka ut om hi. Tent making ministry ka ut dan. Teaching, government college khong a teaching bawl a huchia. Huai gam mial deuh mun a posting a om a. Ei leh ei kichawm a missionary kha ka na ut tintin ei ve lele Pathian hon sam thakthak a kong. Full time a din ka tawm lut thak a. Huaiziak a government hiam company na nasep lele poi kei, Toupa hon sap dan ahihleh. Himahleh a poimoh chu Toupa hon sap louhna mun a na om khak a leh na bawl dik zok kei leh den chu kisik di na hi uh. Hon koih louhna mun a om khak di kankan a lauhuai omlou ve. Hiai mun a hong dawk dia hi. Huai ve hia, a sia chih omzia. Fulos thumal in hon gen. Gentehna in a ken thu ka gen a. Tuni a thugen a hong kuan kha, ka gen pen, ka na bang a thugen. Bangziak a hong gen chih pen kha ei vo. Hiai a bema judgment chiang a hong dawk di. Bangziak a thugen. Ahihkeileh la pawlsa ding chiatchiat leh i prize hong kibang nawn hetlou di chu. Khenkhat in a Toupa phat ut himhim a la pawlsa hong om di un chin. Khenkhat in a talent show ut himhim a sa leh om kha thei. Khenkhat bang chu huai leh hilou zomah. Nungak khel dite la pawl a na zir un chin va sa tei maimai leh om thei ve. En di, la pawlsa vek ahi ka gen. Hilele i sakna ziak pen a kha hong kibang nawn talou chu. Lallukhu hong kihawm chiang a leh, huai bang na na sem a chih ban a, bangziak a huai na sep chet pen sem na hia chih hong chiang di ve. Unaute. Huaiziak a Toupa na sem chu chi taktak mah a. Lungsim tengteng mah toh, kipiakna taktak mah toh sep di ei ve. Mohpuakna sepkhiat nelnul hi zolou a, a ut mah. Ahihleh bang, huchia, mi'n a nasep dungzui a, lallukhu hong kihawm ding a, lallukhu ching a, hiai a kigelh a, lallukhu se theilou, ahihkeileh lallukhu tul theilou, kipahna lallukhu, diktatna lallukhu, hinna lallukhu, thupina lallukhu. Huaite hi a criteria, a muh didan om chiat a, huaite gen suk zungzung in zou leh chi hi. Huai mai in a hiai lallukhu en di leh, lallukhu kichi a mak dan. Bang di ta liamlawm na chi mai thei ua. Hiai kha, lallukhu thupina hichi dan hi ua. Crown Jewels of England ahi hiai tua na muh lallukhu kha. Queen Elizabeth II hun lai kibawl ahi a. Dang, suang man tam chi tuamtuam 444 a kizang a. Pound 50, pound 5 in a gik a. Huai a bawlkhiat lai un a dollar million 34 9 bei a a bawl uh ahi. Tam mahmah maw, hiai teng bawl nang huai zah bei. London Tower kichi a, a kikoih a. A kibawlkhiat nung tun a kum 600 val ta. Hiai lallukhu se nailou, kum 600 val ta. Ahihleh huai lallukhu en dia mi tourist tamtam va om in va en zel un, cha va vel va khoih chu phal zenzen lou, va en ven, huai huai. A en dia pai tengteng in a, a sum, a et man di a piakkhiat tengteng uh tua billion 4 val ta hi va. Tam a met tak dan. Lallukhu kichi a makna huai ve. A taktak a gold bang i ta phattuamna nek theih lei lou. Hileh gold kha mi tengteng ngaisang hi chu. A diak a neite a di bang a, gold a koih ua leh maw, bang a exchange value se a chi om ngeilou ziak a min dangka eng a kem uh hi chu. Huai toh kibang ei lallukhu. Ahihleh, lallukhu van a lallukhu di bang hiam chih leh khatna hinna lallukhu kuate'n a mu di ua leh. Khemna thuak teitei mi hampha hi zet a om nungin hinna lallukhu. Toupa'n amah itte dia chiam a muh ding ziakin. Khemna thuak a thuak mualsuahte'n hinna lallukhu mu di. Khemna kichi kha i chin ngaihtuah leh. I utna lam pang tak hon khem nak sak in chin buai a buai huai ahi. I ut louh lam a, gentehna kia din zu in hon khem leh chin khem puk lou di. Setan zoh kha nuam mahmah. Zu hong i chih chiat louh chiang a i buaina lam khat ana om zel hi viau. Huaiziak a nang hatlouhna area mah. Huaiziak tak a, huai mun a na om chiang a, hoh nang na weak point, na hatlouhna soft corner, nang nemna mun thei a hon khem, khempa'n hon khem ahih ziak a, huai a khemna point pen na et ta leh buai di na hi. Huai apat kihei khen lan, na lallukhu di en lechin suakta zou di na hi chi ve. Lallukhu. A nihna, kipahna lallukhu. Kipahna lallukhu, ama mai a ka kisialpih ding uh pahtakna lukhu. Noute mah hilou maw, Thessalonika laikhak a gelh a Paul in a, noute, kei tanchin hoih gen ziak a hotdamte na hi uh. Huaiziak a nou kiang a, nou ziak a ken kipahna lallukhu mu di ka hi a chihna hi a. Theologians te'n a tom a hon sum up chiang un a, khamangthang Toupa khebul tunte. Khamangthang mante. Unaute, hiai khamangthang mante i gen chiang maw, kou pawl counsellors a kizangte, speaker a kizangte kiang ngaihtuah kei di uh. Khamangthang mat nang a kha, counsellor te, speaker te a tawpna hong dawk pan ka hi uh. A bul lam tengteng camp committee te leh upate'n na na sai uh chu. A gah lak hun chiang kou ka hong dawk. Huaiziak a, Pathian a experience hon palsak, hamphathuai ka sak khat. Camp ka lut mun dan. A campers a leh tamveipi lut kha. Huan a camp director a leh pang kha, committee a leh pang kha, tuanvai a leh pang kha, helper. Counsellor leh hi nailou, helper himhim dia leh bangzah viam va lut kha ka hi, huai counsellor a leh lut kha, tuna speaker in a hon lut sak a. Camp chu lut kim mahmah hi ding ka kigingta. Ahihleh huai lak a kha, a nuam penpen kon gen aw, a speaker a i pan leh nupa nuam. I bah di bang hon la un chin, vitamin a energy drink hon piak uh toh, meh limlim hon piak uh toh, speaker chu nuam a ka. A nuamlou penpen ken, nou nuam na sa diam chu ka thei kei, kei a dia nuamlou ka sak penpen chu. Camp committee apat nuamlou ka sak dan. Tuanvai bang ana pang. 10 vei, an nekna lak a khatvei chauh huan min lou kha zenzen. Buh kidaih lou zenzen, huai kia gen, gen di uh campers te. A min kua vei te gen ngei mawngmawng lou di uh. Ei, an ne ngel lou i hi chih bang hon theihpih hetlou phun zom a om uh. Camp committee apan kichi pangpang zou, camp director khong pangpang zou te lungduai tak uleh khamangthang i tak uh hi chih ka mat khiat dan om hi vo. Camp zoh ni a vote of thanks gen in a committee te tung a leh kipahthu va kichi lah ei leh ei kigen khong hi zom a. Gen khol lou. A theisiam deuh te'n Meitei dial khat khong hawm na nak. Committee kichi a kimhuai dan. Hilele ka gen ut maw en di uh. Ahihleh, huai tuailai camp ah, huai naupang camp ah, hiai a camp ah, hotdamna sangte ziak a Toupa'n lallukhu hawm di leh kuate'n mu masa din na gingta ua leh. A gimte mah hilou di. A thatam sengte mah hilou di. A lungsim ngaihtuahna suktamte mah hi mai lou di. Khatvei Aibulon a camp ka va zang ua. Tua i conductor pa, upa pa, tapa pa toh, Dorcas Hall a Zampu toh, Thanlon a Pa Pau toh, mi thum in campers tengteng a di an leh huan, meh leh huan, kuang leh hon silsak zou uh, mak dan uh. Ka tuanvaite uh fel petmah, mi thum in hon pum kep zou uh. Huai tung a ka prize uh hawm leng chu amau tang ngeingei di uh. Tang masa pawl a pang di uh gingta kei ve, ka tuanvaite uh fel hi mai. Thanuam thei uh maw nasep lah. Kuang bang sil dek chin, koi, koi, koi. Chi pasal ngen sil vava ten chin. A fel, a vek a fel sak zou. Unaute, khamangthang matna ah i panlakna en thak ni. I panlakna en thak ni. Thazoi na kisa kha maithei. Ahihkeileh vote of thanks gen chiang a na min kilou khalou hi maithei. Unaute, lungkham het ken, Toupa ni a i kipahna lallukhu mangngilh lou lou mahmah na di ahi. Amen. Ken ngaklauhuai ka sak chu, vangam khong ah Nepali lukhu khat khu khong pai belbel di e nang. Hoi. Nang koi gamte? Kei maw, EBC te, Lamka te kei ve. Nang EBC te maw? Nang ziak a kei vangam hong kai kha kei ve khong chih di uh, ngaklauhuai hi. Na ngaihtuah kha ngei di uh maw? Thohlawm na thoh chiang huai ngaihtuah sin mah di uh. Missionary fund na piak chiang huai ngaihtuah mah di uh. Ei va pai theilou, va pai van lou. I thohlawmte huai Toupa'n hon zatsak in chin, kua hiam khat Nepal te aw, Dhemaji te hiam, Karbi te hiam, ahihkeileh kua tu chiang bang chu Laos te, Cambodia te, tuamtuam tung ta i thohlawm. Huaite Toupa'n a zatna toh na chiamtehsak a. Den chiang a lallukhu a hawm chiang a, en i thohlam leh i phawk nawnlou pi. Amen. I thohlam leh phawk nawnlou, i piaklam leh phawk nawnlou tamzaw i ve. Toupa'n huai tengteng, nang lallukhu di hong la ta, a Toupa ken chikin ana thoh kha. I theihlouh tan Toupa'n hon thei di ahih ziakin Toupa min i phat ahi. Unaute, kisuthathou thak ni. I mission na, gal a buai semsem leh mission na khawl lou di hi. Khamangthang matna na khawl theilou i hi. Hi, huai hi. Politics toh leh i mek khop hetlou di hi. Ei politics zaw maw, khatna van politics ahi ngeingei di ahi. A ban ah, thupina lallukhu. Belamching palian pen a hong lat chiangin, thupina lallukhu til theilou na mu di uh. Peter laikhak khatna bung 5 chang 4 a gen ahi a. Bangchidan e? Heutu hihpihte kiang a Peter in a gelh a. A ziak bang, chingtu hihna ah, makai hihna ah, pahtawina tangvang mahmah. Heutupa Pumzathang in chu a screen a dawk phata chia mi gensiatte kha. Hi taktak. Huai a leader taktak i hih ma chu min i kizatna khong, tangval na fel lua chi chi di. Heutu taktak na chu min hon phat nawn zenzen lou di. Hilele lungkham ken, Toupa'n a koih khat om. Kemtu muanhuaite kiang a maw, thupina lallukhu hon pe ding ahi. Stewardship. Ginom taka na kep dia mohpuakna. I gen om zah chu maw, saptuam heutute kiang kia gen kei a, politics a gam leh nam a heutute kiang kia gen kei a, koi khat peuhpeuh a, kep dia piak a na om, mohpuakna piak a na om, na kep dan, na mohpuakna, na sepkhiatna, na ginomna tungtawn Toupa'n a lallukhu hon hawm ding ahi. I thei ve le, inn phiat chiatchiat leh mi ginom leh ginomlou kibat louh dan. Kuang sil chiatchiat leh sil zolzol deuh leh, sil hiah, sil chiatchiat mi om voi. Kibang lou ei. Teacher chiatchiat leh maw, paper check thadah leh, check taktak kigamla mahmah ei ve. Huaiziak a kemtu muanhuai hi dingin a Toupa'n hon deih ahi. A ban ah, diktatna lallukhu. Tuna zaw diktatna lallukhu kia din koih nuam ta. Kei kiang kia hilou in a, a kilakna it peuhmahte kiang a chi'n a Timothy laikhak nihna bung 4 a gen a. Kuate kiang ei ta? Toupa kilakna it a. Hiai khovel a hih theilou, khoih theilou leh hiatlou. Mi nek guk bang a leh ne gu thei. Mi dawn bang a leh dawn thei. Mi hih bang a leh hih thei. Hilele Jesu Khrist kilakna it ziak a, Jesu Khrist ngaih ziak a, Jesu Khrist a hih ziak a, hih thei zenpi hihlou teiteite kiang ah Toupa min i phat ahi. Mi'n hai a sakte uh zan e thukhitna. Mi'n hai a sakte uh kiang ah. Khovel mite ta chu mihai ei voi. Ama side di leh theilou. Ama metna leh theilou. Ama kiliahsiang nang leh theilou. Hilele Toupan maw, huai kilakna Toupan kei huai nasem di hon sawl hia. Toupan hiai dia hon koih mawk hi nga chia. A pal miatmiat a, a phu teiteite kiang ah. Amen. I tungzan nang zong leh i mut lou tham kei dia. A extra miles teng ei voi i gimpih. I mai lou maw sia. A extra miles teng ei voi i gimpih. Ei, loh lak nang post tan gei chu. Ni khat a dakkal 6 na sem leh, i na teng i zou kei dia lou tel in a. Hilele huai ban ah i lak behte ziak a tawl i voi lel tak in a. GBC a Christian Leadership leh Pastor Care and Counseling class semester teng a khat koi zozo hiam hon pe sek un chin kum bangzah hiam. Zan lam pen in a, Pastor Care and Counseling ka va zou tua Christian Leadership tu semester thak a pan nawn ta. Huai ka class a, nal a nal khat om hi vo, a topic khat. Learn how to say no. I chih dan kizir in, chih khat. Student te zilsak ngai. A sinsak di pa leh va nui chenchen student te. Nui va nui masa phot in, ya kha. Ken leh zui thei tuan lou ka hi aw. Ai, tu pan chu lak tak kei thon chi diam. Learn how to say no. I mi hon chialna tengteng, vai tengteng na chia, na zui a, thil tengteng na hih sawm a leh, i zou ngeilou di nei, huaiziak a no chihna mun leh nei in chih kizilsak. A taktak a el leh kichi thei hetlou. A ziak kha, Toupa itna in hon kai teitei, hon sawl teitei, a hun a bang, hun lou a bang, a chih ana om in chin. I utna lam hi zomah. Huchi kal a Toupan, i chih lou himhim di kidiscipline di chih mai zen leh. Khatvei hiam chu i chu program kiphukhai zen kei leh i chih lou teitei ka na sawm mai a. Hon deihsak mahmah te'n hon tai nak sek uh. Program leh na la tam deuh deuh ei ve chih kilawm mun mahmah ta ve aw. Ka gen louh zong hon laksak kei unla, bang hiam zong a kilaksak lou dan hilou in a. Unaute, ka loh lakna geih leh ka post chet sem leng. Hei kha hiong ngau dia, inn a om kei, TV en kei. Huai mai ve. Toupan maw, diktatna lallukhu, kuate kiang a pe di. It mahmah, lunggulh mahmah, sem tuntun, phut luih leh hetlou. En di ken i saptuam a kipahhuai ka sak maw. I upate, i makaite zan khong leh gen zek a. En, khatveivei hiai sang bi hiai pel a kisuk beh lai leh, a koi kisuk lai di chih leh om nawnlou phial a. Lohmuhna lah hi hetlou in om manlou phialphial a. I buaipih ve Pathian nasep. Sam a maw. Hat kei tawk leh leh theih tawp a kisuk hi. A ziak hiai ziak hi ve unaute. A hon kaitu, a hon sawltu khat om a. Huai thu manglou theilou i om ziak uh ahi Toupa min i phat ahi. Unaute, tuni a pahtawina na mu kha khol kei maithei. Lawmman i mu nai khol kei maithei. Lallukhu khuk hun hi nailou ahih ziak ahi aw. Lallukhu khuk hun chiang a tua i gim mahmah thamante Toupan hon pe di. Huai ni chiang a, tu san na kisem tam zaw deuh kha leh hoih di a chi lai sam di hi. Huai ngak hi. Leitung a pahtawina i lamet luat a leh i khasiat nang tam maimai ahi. A ban ah a tawpna hita, lallukhu se theilou. Hiai lallukhu se theilou kha, kimawl mite toh hong kiteh a. Amau zaw lallukhu se thei mu dingin ahi uh, eite'n bel lallukhu se theilou chi'n a, kimawl mite toh. Hiai a Paul in a spirit khat hon kaihkhiat om hi a nalna. Kimawl mite kithunun khiat dan. Huai hun lai hi a laigelh lai khong a chu tulai dan a, a kas, a nung a, a sum a zui e, bang e, a medal e chihte leh nailou chu. Olympic Games Athens a, a pat tung lai khong ua, olive sel khong ei voi hichi a kikhuksak uh, hichi a phanun chin. Ahihleh bang ei ta genna, huai a olive hiam a bang hiam pen hilou chin vual tungtuang hih kha a uthuai mai chu. Vual tungtuang hih ut. A prize in bangzah in tulai bang chu hausak piu chu den chan neu kha kon lak di kimawl mite prize te. A sum himhim leh et lah tham ei ve ta. Hilele huai lai sum leh kei ve aw. Vual tungtuang hih ut un chin. Vual tungtuang nang a kha naktak tak a kisuk uh ngai. A ziak kha, a skill, a siamna kibang teng kibei uh chu. Gentehna boxing court a kha, boxing siam khat leh taekwondo siam khat boxing court a kibei lou di chu. Ahihkeileh football court a football siam khat leh volleyball siam khat kimawl chih om theilou. Football ahihleh football siam tuaktuak kimawl di, boxing ahihleh boxing siam tuaktuak. A siam ngenngen kimawl lak a kha, mi sanga hat zaw zek, kin zaw zek, thuak hat zaw zek, sawt daih zaw zek te'n prize hon la di uh chu. Huaite kian lau. Ahihleh huaite bang, huai hihtheihna nga bang, mi sanga ana practice zek uh. China film khong, kung fu film te loi khong, ahihkeileh commando, action movies te kha, et nuam ka sak mahmah. A tangvalte kha, mi ihmut kal khong hong thou ding chin kung fu khong practice di chu. Huai kha, a dangte a zohna thuguk uh kha, mi ihmut laitak a pang. Mi hihlou laitak a hihte chu vualzou. Unaute, mi hih tan chet a hih nunute kha, a tangpite in chin, mi peihlouh tan a peihte. Mi thoh ma thou ngapte, mi lup nung a leh tutu ngapte, huai a kidiscipline a, ihmut suah khong hichi lawmlawm a si khop loute. Tuailaite et bawl mawk maw. Khangmat khong hichi buaipihpihte hilou deuh. Lungsim taksak ka genna hi. Phone khong phone a phone hak lal lukhu bang lamen zom a. Ei pawlpi. Huai lou ve. En deuh hiai. Ani a chiang lou kei dia. European soccer a, a prize money uh hi te leh a nasat khiat dan. European soccer a, Euro Games a first la te'n a huai zah khong mu ahi. Second, runners up te'n, semi final lut te'n, quarter final lut te'n, round of 16 a te'n, group stage win chi'n a prize om ziahziah a. Huan a World Cup a kon lak diu. World Cup 2022 a, a prize money uh kha hiai zah ve. India sum a hisap hileh winner te a kha crore 344 khong tung zou ve. A winner te a. Hileleh i gen bang a, huai a crore 344 sang a a poimoh zaw chu bang hiam i chih leh, a gam uh khovel pumpi tung a lengpih ahihna uh kha, huai a pride uh, a gam uh a tawisang pen uh chu a thupi zaw. Huaiziak a inn hong tun chiang ua, hiai a prize money pen sang ua, a gam un a sponsor di uh, ahihkeileh match khat uh zou a leh car hoih taktak e kipe pah mai ve uleh maw. A defending champion te'n zou ba chu car mu ziahziah mai chu. A ziak bang, a gam in kisaktheihpih tak sai chu. Huaiziak a kimawl mite'n a, Mary Kom in a, 2012 in a Olympic a bronze, gold leh hilou ve, silver leh lou. Bronze medal a va la a, en diu a cash money, a zui a tam khiat dan. A tawp lam bang chu MP, Rajya Sabha MP di appointment mu, DSP direct a Manipur Police a appointment mu tou. A nasat dan. Hileh maw unaute. Hiai Mary Kom te, ahihkeileh Mirabai Chanu te, hiaite en suk un lan, a lawmman te en diu. Unaute. Ka hon gen uh toh mi ve. Kimawl mite prize na et a leh na eng maithei. A kivaidawn dan na et a leh enhuai na sa maithei. Hileh maw unaute. Amau hiai prize a lak nang ua bangzah vei haksatna thuak mualsuah ahi ua. Bangzah vei haksatna thuak mualsuah ahi ua. Ka gen kha nak sek a, gen tak ka sak ziak a kon gen de. DS tu ka term kha ka term thum let khak nai ta DS a. DS te'n kha director te leh GS te hong zin chiang a, heutute hong zin chiang a, ana kizui zel ve Singngat Division khong, koi khong a, i om chiang a. Ei program bang cancel zen khong ana kizui chu. Heutute mizia, huai a, kei kithuahpih maksak, ka zuih khak maksak pen apat tu tan a, heutute omzia khat a ka theih chu maw. Director tan leh GS tan chingte zaw khang ma om ngei kei ve. A discipline khat uh ve heutute a. Zingchiang dak bangzah pai di, dak 5 chia leh chu dak 4 leh kim a thou seuseu, tawm khe seuseu. Dak 4 chih leh dak 3 leh kim a alarm clock set lem tuan kei. Thou mawk uh hi ve. Huai dek ki discipline un chin a, huai kum tam bangzah hiam a discipline khit chiang a director. Huai khit chiang GS, huchia tamvei pian na palmual suah chiang ua retire khong ana hi dan hi ve i utute. Unaute, i gen uh tom hi ve aw. Lum zeizei a hausak khong va sawmsawm di lou in chin maw. Awl a loh khiat ahi. Toupa pahtakna leh huai mah ahi. Phalbi khong lau lou zawzen a, khovot khong thuakthuak zou mahmah lou a, a si dek pah bang zawzen te bangchi a heutu thei di la. Bangchi a commando course zil khe zou mahmah di la. Huai tengteng, a vot sa lou leh lou, a sa lou bang a thuak mual suah zou te voi commando i chihte sepaih a leh. Huaiziak a Toupan maw, lallukhu toh hon na vaidawn a, inn tung nailou na hi, hong pang zek in hon chi. Huai khit chiang a bang, huchia tunglam a lallukhu kipahman hawmnate hong om khit chiang a, Toupa a hong kisa ding a, Toupa toh hiai mun a kidouna nanung Armageddon kidouna dou dingin Toupan a mi siangthou thupitakte toh hon kikpih ding a. Huai hi i maban ahi. Hichi'n a zohna bawl leh uthuai ka sa unaute. Hiai mun Armageddon kidouna mun di kilakna laibu a kigelh ahi a. Zan a i kilahsa. Khrist doupan, Khrist melmapan, a Khrist taktak hon mu ding a, huai mun a hong vuallel ta di. Zanin leh a zoh nang i gen a, tuzan leh i zoh nang mah i gen ut chu maw. Gingtu hinkhua kichi kha, tawlkhat haksa simin lang mahleh, a vualzoh nang dingin a om mawk hi a kipahhuai dan. I Laisiangthou i mim leh a lep dan, a tung a Genesis bung 1 a hoih mahmah, hoih mahmah, hoih mahmah. Bung 2, bung 3 apat a hoihlou hong kipan buai vengveng. Kilakna bung 21, huchiin lei leh van ka siam thak ta, zingchiang i gen di. A hoih mahmah, bung 22 a, huchia hoih bukimna a on zou. I Laisiangthou i mim leh, huai a hoih mahmah apat a, kia in hoih mahmah kik. Gingtu hinkhua leh, haksatna pal leh leh hoih mahmah vualzohna hon zohpih thouthou. Unaute, hiai khovel a tomchik i pal sung kha, kingeksak lou lou din Toupa min i kichial ahi. Kingeksak lou lou di. Kah pah pah pelhpulh di leh hilou. Toupa sikha ka hi. Hat tak leh hang tak a ka om hun ahi. GBC ah kum bangzah hiam sinsaktu in a ka om kha. A sinsak chu khat hileh, warden kum 3 ka om kha ua. Huai lai student te kia tamveipi ka gen, gen mun mahmah dek ka kigintak chu maw. Commando i hi uh aw. Gingtute tengteng kha sepaih, Khrist sepaih in chin, ei chu huaite tung a i voi commando course ahi aw toh i zir uh chin a, ka na kichou sek ua. Bangziak a huai a na kigengen ka hi uam chih leh, a kua hiam mimal a va min lua, va dem lua lei lou in a. Sepaihte suti hong pai chiang ua, a sepaih sung nop dan, a sapte uh deihsak dan, huai a va omna ua am thil muhte uh thupi dan, mi hampha privileged person ahih dan uh hong kipresent a, lung a kiphat tawm mawk leh lou, huai mah ngaihdan nei a hong kik viuveu un chin suti hong pai uh, pension uh hi viu. Huai lai Bible College a student te ka na chou sekna chu maw, bangziak a ei Pathian nasemte'n haksatna kia gengen di. I sungkhoh tengteng Pathian ziak a sungkhoh lei vek lou hi. Malta nek tam luat ziak a leh sungkhoh thei. Hi thou hi. Khatveite si di zomah lai voi, mission field a om kei leh chih leh si di lai. Huaiziak a i thuak tengteng, i haksatna tengteng, Pathian ziak va chi a, Pathian theihpih mah hi. Hilele maw naute, i gen uh chu, i kipahna hang leh gen di tam lou ve leh. Pathian gam nasep a nopna gen di tam lou ve, chia haksatna kia gengen di la. Bachia kisung ngekngek di la, haksapi mah a palte i voi mualsuah. Naupangte, student te lak a ka kichou chou sek ua. Kei gen ziak ka lohching zaw ka chi kei a hilele. Tu chiang a missionary te reporting a i leh a thuakna lam hon gen tawm deuh tan chin nuam deuh sai ve. Khatvei kisuan lauhuai ka sak om hi. Haksatna chu i tuak mah kei dia hilele, huai khong vei chi gengen di lou pi. A tuak dia i theih kholsa i lute ve leh. Ken pastor Na ka sep ma full time ministry ka lut ma maw, pastor te loh a pay scale ka theihsa. Pastor lut leng hiai zah loh di, chih ka hisap sa. Huai theih nung a Pathian nasem dia lut ing a, a loh di zah ka theih nung a, huai a pastor nasem dia lut ing a, bang ziak a loh tawm chia phun di la. Ka theihsa hi voi ka lut hi. Kei commitment huai hi unaute. Ka hat ka kham hi chih lam a gen sawm ka het kei. Hilele en uh. Toupa nasem lou a leh sih theih a. Natna khat peuhpeuh leh sih theih a. Toupa min a thuak khak kichi khong a manpha lou voi. Hamphatna hi voi. Toupa min a gentheihna thuak khak zek khong hamphatna hi voi. Toupa min a hiai khong tan khak i hamphatna hi voi unaute. Huaiziak a Toupa min a chan kha, Toupa min a thuak kha, Toupa min a liam kha, Toupa min a chia a min lohna nga Toupa a tel khak mahmah i hamphatna hi. Huchilou a leh thuak thou di, khatvei si thou di hi. Lallukhu a kihawm chiang a na thuak man mang lou ding ahi. Huai teng toh tu zan zou le chi. Unaute. Toupa hong pai pah ding a, thuak mual suah dek hita. Khua vak dekdek ta. Khua vak dekdek ta. Khua hong vak ding a, i thupina. Toupa i lamet mahmah i tuak ta ding a. Huai hi ei a ding a, i ngaklah mahmah hun hong hita ding ahi. A thutak Laisiangthou pansan a gente Toupa'n i tan chiat a dingin vualzawl hen.